Ideia go di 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 kel podcast li spesifikamenti é é é é kel ki nu fla na inísiu, é mostra nos paixon pa pa sétima arti i tudu kuzê ki ta ben a volta del. Pa oji en dia, ó ku fla sétima arti bu ta inklui tudu kes otu mídia, desdi filmi, séri, animi, até kómiks, tudu, até purki tipu Pa tudu ken ki sta dentu di kel mundu li sabe ma kómiks kada vês más sta faze parti di sétima arti tanbê pamodi kes adaptasons. Ya, izatamenti. Nton, i nu, talvês tanbê sima es ta fla tudu kuza ta kumesa na se ténpu. Nu podia kumesa na kel kel ténpu, ok, má nu kumesa gósi tanbê na un mumentu ki bu pode fla nu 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 tene más speriénsia, nu tene más kondisons pa nu pa nu pa nu kumesa nos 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 jornada. Nton, nu ka sta totalmenti xatiadu pamodi nu kumesa gósi. Má, sima N fla, ideia di podcast é pa nu fala tudu kel ki é sinéma, tudu kel ki é pop culture. Nu krê traze konvidadus li ki é di mésmu ramu, mas ô ki tanbê ten mésmus gostus. Ou nau. Ou nau. Prisizamenti, kel kuza li é algu ki N staba ta ben pensaba. Ki é traze algen ki talvês ka sta mutu ô ka ten ténpu di odja txeu ô komu dizafiu própi. Bu sta ntende? Pamodi N ten sertéza ma tudu algen algun ténpu di se vida é odja filmi txeu ô é odja séri txeu. Bu sta ntende? I talvês pa nu ben introduzi-s a nos mundu, bazikamenti. Até porque nu ten un surpresa interesanti en termus di propi strutura di programa inda nu ka pode Ma primeru episódiu nu tene txeu ideia ma primeru episódiu nhos ta ben odjanu so mi ku Cris. Sin, nu kre so da un axega di bazikamenti kuze ki kuze ki pode ben ser kel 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 nos segmentu li di Nos segmentu no, nos nos prugrama mesmu di di podcast. Ao mesmu tempu, djuntu ku kel ku kel parti di traze pesoal ki ki gosta ou ki sta dentu di di kel mundu li, nu kre tanbe splora un kuzinha kuze ki é sinema kauverdianu. Nu sabe ma nu tene txeu pesoas talentozu ki sta ta talvez ta dadu mutu mas rekonhisimentu la fora di ki li. Sim. Ki nton, tipu, é mas un forma di nu mostra-s tanbe ma nu sa ta odja. Bo li propi N ta fla-u, ten munti filmi kabuverdianu bu ta sai, bu ta sai ma ten, ma li bu ka sai undi ku ta odja-l o nen bu ka ten kau di odja-l. I mi N ta fla-u, kel-li talvez é un, é un, é un take, un kuzinha i ki pode kauza algun pulémika, ma kualker filmi en relason Kualker filmi ki ki ten ou setting li na Kabu Verdi ou atores kabuverdianu ou stória kabuverdianu ki é di realizador stranjeru ta ten senpri más inpaktu. N ka sei si bu da konta di kel pormenor li. Ou seja, mi sa ta mi sa ta fla ma filmis di realizadoris kabuverdianu ka ten mesmu inpaktu di filmis sobri Kabu Verdi di realizadoris stranjeru. Sa fla inpaktu en termus di obra ou di aseitason? Nau, di di divulgason, bazikamenti. Di di faze txiga la. N ka N N sa ta kria fla nomi, ma N ka sa kria fla nomi logu pamodi N ka kria logu na primeru episódiu Kel-li temas tanbe, é temas tanbe ki di serteza nu ta traze algen di Prisizamenti na ideias di i kenha ki nu pesoas ki nu kre traze li é prisizamenti pa toka na na kes asuntu la tanbe. Pamodi es es debe es mas ki ningen es ta xinti isu. Bu sa ntende?